Sports Presents. Desde que sonó la campana, Couture y Bird dejaron claro que esto no sería una simple pelea, sería una guerra. Bird comenzó presionando con patadas bajas y un striking agresivo, buscando marcar el ritmo desde el primer segundo. Pero Couture, con una calma impresionante, midió la distancia, esquivó y respondió con combinaciones precisas al rostro. El público vibraba con cada intercambio. Bird intentó llevar la pelea al suelo con un derribo, pero Couture mostró una defensa impecable, girando la posición y castigando con